Dan selamat pagi, selamat datang kepada rekan-rekan semua. Tapi jangan lupa, demi untuk lancarin lomba, diminta dengan hormat kepada semua para kijamania yang merasa sudah memesan tiket, silakan diambil lebih dulu. Pelaksanaan tiket pengambilannya silakan hubungi Bapak Dodi Romeo. Kompak Anies Kembang khusus. Bismillahirrahmanirrahim. Lomba dan pameran burung berkicau dan serangga memperingati hari ulang tahun TVRI Jawa Barat yang ke-27 mulai. Silakan ketua pelaksana akan mendatangkan burung secara simbolis. Geser lagi Pak, sebelah sini Pak. Sampai nempelkan nomor dan tangan Pak. Geser lagi terus. Ya. Silakan yang lainnya. Dipegang Pak. Yang lainnya silakan naik Pak. Yang lainnya silakan ikuti Pak. Satu. Silakan yang sudah mendatangkan keluar. Ya silakan dimulai Pak. Kasihan burungnya. Keluar saya. Burung kerja, hijau, gila, burung kerja. Saya lihat ini kan luar biasa ya responnya penggemar burung berkicau di Jawa Barat. Nah khususnya sekarang ini tingkat nasional ya. Memang waktu itu kita persiapan dengan Pak Ebot ini cukup lama. Jadi cukup lama untuk melakukan sosialisasi promosinya. Jadi baik di tingkat lokal Jawa Barat maupun di tingkat nasional. Nah ini alhamdulillah dalam waktu yang cukup persiapan yang cukup lama, akhirnya kan kita bisa bersama-sama lihat hari ini. Ini luar biasa animo masyarakat, bahkan dari Aceh pun ada hadir di sini. Ya alhamdulillah. Nah event-event seperti inilah paling tidak kerjasama kami terhadap masyarakat khususnya dengan Pak Ebot ini mereka ya terhadap TVRI Jawa Barat ini ya care terhadap kegiatan-kegiatan yang seperti ini ya. Nah harapan kami ke depan ya kita lihat situasi dan kondisinya ya. Artinya event-event ini kan nggak bisa juga terlalu sering juga ya. Jadi perlu persiapan yang matang. Kalau persiapan yang bagus, matang, ya akhirnya kan hasilnya kita bisa lihat sama-sama. Paling seperti itu. Dengan siapa saya bicara nih Om hari ini? Dengan Budi Barbar dari Bandung dan mewakili dari warga Kompak yang mewakili dari komunitas Facebook untuk khusus Anies Kembang di Bandung. Oke. Kenapa alasan terbentuknya Kompak di komunitas ini? Anies Kembang, kita ingin membangkitkan Anies Kembang di Bandung, terutama di Bandung dan Indonesia pada umumnya yang akhir-akhir ini kelas Anies Kembang turun. Dan kita berupaya dengan komunitas Facebook ini membuat supaya Anies Kembang maju kembali dan berjaya. Harapannya ke depan dengan Kompak ini bagaimana Om? Insya Allah kita dapat dukungan dari beberapa IO untuk acara event untuk mengadakan kelas Anies Kembang khusus. Jadi insya Allah 2015 Anies Kembang akan berjaya. Hari ini udah menang apa aja nih Om dari Kompak sendiri? Kompak karena khususnya di Anies Kembang kita udah mewakili 2 peserta. Dari kita mewakili ada Yudhistira dengan ada satu lagi Pak Fitriadi. Oh, satu. Ya udah nawar Pak.
Ada Kira-kira berapa itu harganya? Kalau 30. 30 juta. Kalau dilepas pun Bapak berarti 30 juta, Bapak. Ya untuk sementara ini lagi senang Pak. Lagi senang, belum mau dijual dulu. Pak. Udah kan saya udah bilang Pak Haji mau juara di mana aja, kalau 200 Pak Haji bayar. Iya, Pak Haji kan terakhir tuh 150 kan? Om, kenapa dikasih apel merah sebelum lomba, Om? Buat naikin birahinya, buat greget. Gitu. Hariannya saya nggak pakai, cuman kalau mau lomba kita pakai supaya greget. Kita lihat di rumah telernya kayaknya ada bakat nih buat main ke atas, makanya kita beli. Terus kita lombakan pertama kali tanggal 14 Januari di lapangan Banteng. Iya. Apa sih keunggulan si Comot dibandingkan lawannya menurut Mas? Tonjolannya itu apa ya, kayak cililin gitu, cililin terus lobot, reco, Isiannya ya? di sepit Mas. Iya, isiannya. Itu isiannya Cililin, lovebird, terus apa lagi? ya banyak lah. Pokoknya isiannya komplit gitu ya? Iya, iya deh. Jangkrik kapan? 40. 40? Iya. Pagi, sore? Pagi sore, 15. Oh, 30? 45 kadang 40. Oh. Mesti. Terus tanggapan tentang event kali ini gimana, Pak? Rame, meriah. Mungkin ada sedikit kritik ya, Mas, ya, mungkin saran mungkin untuk di pakemnya cendet bisa disatukan ya, karena mungkin agak riskan penilaian soal cendet itu karena masih mungkin di antara para juri masih ada perbedaan. Kalau boleh tahu Bapak dari mana nih asalnya nih? Dari Jogja. Pak Bayu, gimana nih tanggapan perlombaan kali ini nih? Perlombaan kali ini kayaknya cukup meriah ya. Pesertanya juga kalau dilihat wah booming ya. Sukses lah. Jokinya kurang canggih. Bukan gedean, Pak. Gedean badannya. Baru bunyi begini, bung ya. Oke, bisa diceritain nggak tentang Brother SF sendiri nih, terbentuknya dari kapan dan prestasi apa aja yang telah didapat sejak Brother SF ini dibikin sampai sekarang, prestasi apa aja dah? Brother SF itu terbentuk pada saat tanggal 23 ya, Februari ya. 23 Februari ya kan. Jadi Brother SF itu memang baru ya di Kicau Mania ya kan, bisa bilang pendatang. Tapi Brother sendiri tidak takut untuk mengambil amunisi-amunisi yang tentunya di kelas atas ya. Contohnya kayak seperti saat ini yang dipunyai, yang sudah di take over sama Brother, seperti Golden Boy ya, itu di take over 100 juta, Cupra take over 50 juta. Murai ya, Cupra itu murai. Nah, sekarang ini kita sedang mencari Kenari, Kacer, Jenggot ya, tentunya hampir semua jenis burung yang diperlombakan di setiap event Untuk melengkapi amunisi ya. melengkapi amunisi. Dan tentunya jadi Brother SF itu kenapa Brother ya kan, karena gabungan antara Jaya Aluminium dengan Om Hani Faroko, Ketua Trubus Harian ya kan. Sebagai ya pendatang baru ya, kita cukup optimis bisa tampil lah. www.info, yes. Normal,